Wuarom es de Hal soo schrakjlich? Numma 1. Wäajens de Hal wia jemoakt fa däm Diewel un siene Enjel. Tweedens. Wäajens de Menschen denkjen nich doaraun, daut en de Hal, doa woat Gott nich sennen. Doa es kjeene Loft en de Hal, wäajens Gott es de Odem von daut Läwen. Doa es kjeene Fräd en de Hal, wäajens Gott es de Frädensprinz. Doa es kjeen Makeljet en de Hal, wäajens Gott es de Treesta. Doa es kjeene Leew en de Hal, wäajens Gott es de Leew. Doa es bloos Diestanis en de Hal, wäajens Gott es daut Licht. Oba du brukst doa nich han. Doa es bloos een Wajch, om doa nich han to komen, un daut es derch dän Nomen von Jesus Christus.